Haleluya. Bekunzima kakhulu, bekubhotshobhotsho. Haleluya. Ladies and gentlemen, allow me to welcome on the podium the man of God, the prophet, the teacher, all the way from Tanzania. Jesus. Singahlala phansi sisukelele. Amen. Nceku yamadala umlondisedela ma. Senjengoba kupayi kuyarhoxoza. Ma. Yebo Nkosi ndiyavuma. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Ndiyavuma. Ndiyavuma. Ndifune sakho ndifune isandla. Isandla. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Ndiyavuma. Ndiyavuma. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Ndiyavuma. Ndiyavuma. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Ndiyavuma. Ndifune sakho isandla. Isandla. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Ndiyavuma. Yebo Nkosi. Ndiyavuma. Ndiyavuma. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi. Ndiyavuma. Mina ndifune sakho. Hallelujah. Praise God. Amen. Greetings to the pastor, the senior pastor of the church Bazalwane together. Nonkosikazi wakhe, let's clap hands for them. Pastor Nkosi. Praise God. Hallelujah. Amen. Also the leadership, amen, of the church. I greet bahlonipha kakhulu Jesus. Mama umfundisi nabo bonke abakhona lapha phansi abangabazi, ndiyanibulisa befundisi ngokuthoba kakhulu. Hallelujah. Abaprofeti, abapostile, ngicela sibazame ngezandla befundisi. Andihambi ndedwa ke, ndihamba nabazalwane from East London. Amen. Hallelujah. Igama lenkosi. Glory to Jesus. Ngoku ndipha phantsi, uThixo uthi khawunikele ngestand sekeyboard apha, so unantsika unongxowa uzoyinotha loo nto ayithumele imali yestand. Amen. Amen. Lord Jesus. Siyafuna nathi xa uThixo enethi imvula apha, amen, sixhamle. Jesus. Yakucifana umuntu osikelelekayo ngumuntu onikwa into, kanti umuntu osikelelayo ngulo unikhuphayo. Hayi. Amen. Praise God. Jesus. Amen. Andihambi ndedwa ke bangcwele, notata ndinaye, notata ungcule nomama ungcule among us. Amen. Ngubrother wam ngqo kwicala sisherisha umama oyi-one. Amen. Hallelujah. Angaphakamisa izandla. Hallelujah. Shilo ke wathi hayi, ninawa angeke ngakukhaphi namhlanje. Amen. For the first time ke bakhona ngishumayela. Amen. Siyathemba uThixo naye uzophuma ebusekile namhlanje. Amen. Ndipha kwabo, amen, pha kubendlini. Amen. Oko ke ndingulo muntu utofozwayo ukuze ufuna ntoni, ndithi ndicela amaqanda, xa kuhlala kwezo maqanda ndithi hayi jike ndifuna inyama mna, xa kuthi ndithi ha mna ndifuna isoseji, xa ndifuna umojo, kodwa ke bendingulo mntu ke. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Siyagoduka ke namhlanje, ngoku ke ndifuna nam, amen, sithi check into ezimbalwa. Praise God. Oh Jesus. And I believe ukuthi kuba uThixo ethe mandibe khona kule ndawo, nawe uye wabuseka. Amen. Hallelujah. Namhlanje ndiyamkholela uThixo ukuthi kunento azoyithetha empilweni yakho. Praise God. Amen. I'm so blessed to see abefundisi even nayizolo. Amen. Ngendlela ekubambene nengayo apha eWestern Cape. Praise God. Because iproblem, sathana phambi koba asigqibe singamakholwa, usiqala pha kwi-division. Malibonke igama leNkosi. Amen. Iproblem ke loo nto. Ani hayi nje aniva ingathi niyasithi niyaniphekela kodwa. Oh Jesus. Amen. So ibanhle to see uba amakhulu sibambene, sibeke ecaleni amagama enkonzo zethu, sibeke amacaleni uba sisukaphi, but kodwa sibambane. Amen. Even nomuntu othanda ukubetha befundisi, ungamameli kakhulu lo muntu, akabhadlanga kakuhle entloko. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Pastors, they need our prayers. Sivele bazalwane. Abefundisi badlula kwinto ezinzima kakhulu. Amen. Badlula kwinto ezinzima kakhulu. Banida imithandazo. Praise God. So ngicela siphinde sibazamele izandla kwakhona abefundisi. Amen. Amen. I want us to read in the book of Acts chapter 1 verse 8. Bazalwane, mfundisi ukuthi I'm going to share some few things. Amen. Bendizoshumayela kukayibizolo. Amen. I-celebration. Amen. Kodwa ndize ndiyaqala ke ukuzokhonza nani. But ngokokujonga kwezinto ingathi ayingonyaka. Ingathi iminyaka lento, nyaka into nje ethethwayo, ingathi iyaqwetywa. Amen. The level i-worship team yayo, yonke into ehamba ngayo. Amen. I-level iphezulu kakhulu, ndisendoyika. Praise God. Hallelujah. Ake sizame izandla ibandla. Hallelujah. Amen. Incwadi yeZenzo chapter 1 verse 8. Amen. Cela nje bangcwele ningahlupheki, sime nje ngenyawo. Praise God. Amen. Ukhona uyifumene? Chapter 1. Chapter 1 verse number 8. English and Xhosa. Amen. Xhosa nesiNgesi. Ye shall receive power after the Holy Ghost is come upon you. Ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost parts of the world. Amen. IsiXhosa. Niyakwamkela ke amandla akubona ukuba uMoya oyiNgcwele uhlile phezu kwenu. Nibe ngamangqina am eYerusalema, kwanakulo lonke elakwaYuda nelakwaSamariya, kude kuse nasemapheleni komhlaba. Amen. Masifala amehlo, sikelele Nkosi bawo ngezwi lakho. Philile nguwe licala ongekho libe khona, siyabonga ngalo. Sikelele ngegama kaJesu waseNazaretha. Sonke sithi amen. Amen. Singahlala phansi ke bazalwane. Praise God. Amen. Sizofunda kule ncwadi ke bazalwane, emva koko sithandaze. Ithi, "But you will receive power when the Holy Spirit comes on you." You are not going to receive the Holy Spirit. No, you will receive power. Amen. We have a problem in the body of Christ. Young people, they are after the power. Yet, uMoya oyiNgcwele akakehli. Praise God. So in order for you to receive power, you need to wait for the Holy Spirit. Praise God. Sifunda kwincwadi yeZenzo, iBhayibhile yakhiwe ngohlobo, it is 66 books. But we call it incwadi. No, ngona zihlanganisiwe 66 books. uThixo wathatha amadoda ayi-40 ukubhala incwadi, naye wayibhala, ubhale kwiincwadi ezintathu. Praise God. Simbone phana edongeni uThixo, naye waba yinxenye yokubhalwa kweBhayibhile. Anindivanga? Waphinda uThixo wabhala imithetho elishumi, ibhalwe nguye uThixo, naye ubhalile iBhayibhile. Waphinda uYesu wabhala phantsi etempileni. Three times simbone eBhayibhileni. Malibonge igama leNkosi. Kahle kahle izwi iBhayibhile ayonto abelungu, kodwa ngumyalezo osuka kuThixo usiya ebantwini. Malibonge igama lenkosi. Now apho sifunda khona, it is a New Testament because sine i-dividwe kayi-two ibhayibhile. We have the Old Testament and we have the New Testament. The New Testament, xa uthe igama testament, thetha uba covenant. Praise God. So when you talk about New Testament, yesterday we were talking about the Old Testament. We're reading kwincwadi kaSamuel, inye yeencwadi zehistory leya, thetha ngembali. But today you see kwi-New Testament, New Covenant. Praise God. And we're reading in the book of Acts. When you look in the New Testament, we have four gospels: Gospel kaMatthew, Gospel kaMark, Gospel kaLuke, Gospel kaJohane. These four gospels are telling us about the life of Jesus Christ and the ministry of Jesus Christ while he was on earth. They are just telling us about the life of Jesus. They are telling us about the salvation. But when you go to the book of Acts, it is telling us about the history of the early church. And the book of Acts is telling us how to be saved. These four gospels, they are just telling us that about salvation. But when you come to the book of Acts, the book that is full of namhlanje is telling us how to be saved, telling us about the plan of salvation. And in this chapter, this verse, esalivusa is a key verse of the whole book of Acts. If you want to understand the book of Acts, nansi thing apha in chapter 1 verse number 8: you will receive power. You are not going to receive the Holy Spirit. Akamkeli uMoya oyiNgcwele, uyalinda ehlele, and after ehlile kunento ozoyamkela. Asekhona, there is no need for you to look for the power, but when it for you is to receive. The evidence that your sins zixolelwe is when you are baptized with water. And if you are not baptized with water, awukabhaptizwa, we're not sure of izono zakho zixolelwe. Awukwazi ukuthi ngoba ibhayibhile sangathi Yesu ukuze usindiswe phamisa isandla. Nami ngiyayibona apha into kashumayela into sophamisa isandla sisegoduka. But the plan of salvation, you must be baptized, because when you are baptized, you become one with Christ. Angiyazi isandla phamisa isandla usindisiwe, but uthi asethethe abuze uNikodimo, ndingenza kanjani? Athi, unless a man is born again. Kanjani? With water and the Spirit. Hey. If you are preaching against water baptism, you are preaching a wrong doctrine. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. All right. Because you must be baptized. I'm surprised to see nabantu bathatha itayitile ezinkulu, yet by skipping water baptism. You must be baptized with water. You cannot preach, but you are not one with him. Because when you are baptized, uyafa and uvuka. You must be baptized. I believe in the coming of the apostles. Because if you want to see the church, you must read the book of Acts. Because the church today must be in line with the book of Acts. If the church is not in line with the book of Acts, there's something wrong. Because the plan of the church is in the New Testament, in the book of Acts. Angiva ne? Mamela, isalvation yabahlobo, you must repent first. Repentance. Come on, sir. Repentance is when you die. But we have people abangarepentanga. Because to repent is a change of mind, change of heart, change of direction. It's the birth of the church. Oh, Jesus. Mamela, with Great Commission, when Jesus was sitting behind them, he included water baptism and baptized them. So it's a matter you cannot see be baptism your daughter. Because Jesus commanded it. People must be baptized in the name of Jesus. Amen. Ithi babese-wilderness besiya kuJohane babhaptizwe ngenxa yezono zabo. Kutsho ukuthi uba ukabhaptizwa usahamba naso sakho, but once you're baptized, siyangcwatshwa kunye noKristu. Kuwena. Let us just read. Amen. Let us just read. Hayi, ibethwa nje edibeneyo, noba yi-chess ok, ebu-chess yebona usitshoyo, yebo shonce ke. Hayi, wenza kakuhle qha ndifunde wakathi ngozochaza imiphanga uzelekile unezikwebhele uzeleke ebimbe umqoshiso uzwela imiphanga. Amen, praise God. So apha, bazalwane, it is a great commission. Because when you are saved, ngosathethile mna kuba yethi ndithetha nebandla. When you are saved, you are saved to save others. We must win souls, and if you don't bring a soul in this church, you are killing this church. The duty of evangelism is not the duty of the pastor, it is the duty of believers. You must bring a soul here. If you don't bring a soul, you are here to kill this church. Oko wafika kwenkonzo awufika abantu, because if you are not doing something to build this church, you are going to kill this church. If you are not working here, sisebenza, the devil will employ you to gossip, to destroy this church. Come on. It is a great question. So uJesu uthetha nabo apha. He's not speaking to unbelievers, he's speaking to the believers, those who are saved, those who are baptized with water. Malibongwe igama leNkosi. Praise God. Now, when you look in the book of Acts, it's a continuation of the book of Luke. It is volume 2. The book of Luke is volume 1. Listen, remember, these four gospels are telling us about Jesus, and they are telling us about how to be saved. Then in the book of Acts, they are telling us how to be saved, because Acts sebezixela nge-salvation, and kuyabonakala the writer of this book is Dr. Luke. Yes, sir. UDr. Luke. If you can go to Luke 1, uzomva ubhalela umntu. When you go apha ku-verse 1, uyaxela ngokwezinto ebesendizithethile about the life of Jesus, and uthi ziya-continuity, because we call it the book of Acts, sithi the Acts of the Apostles, but ndifuna uyi-rename ndithi the Acts of the Holy Spirit, because if you look kwincwadi yeZenzo, you see the work of the Holy Ghost, usebenza uMoya, from the Holy Spirit, ngoba le yethu into ihanjwa ngamandla ethu, kunguMoya wakhe, kunguMoya. Praise God. Now, so when you're looking apha, you see that ibandla lizalwe apha, ibandla Yes, sir. lazalwe, and imeko kulixesha elibi apha. Uthi uYesu uthetha nabafundi bakhe, uthi they will be waiting for Messiah ixesha elide, waiting for Messiah, and bayibona izibhalo ziprofetha nee-promise zi-fulfilleka phambi kwabo, bambona uMesiya. They were so excited, bexela abantu le nto bayisithi neyethu siyaqhawuka abelungu, jonga, uMesiya ukhona, simbone evula amehlo, simbone etshintsha amanzi emhlanweni, simbone hamba phezu kolwandle. But uyaphinda uYesu uvela kubo, uthi, "I will die." Sise-excited ukuthi ngizofa, but ngosuku lwethathu ndiphinde ndivuke. I-excitement yaphinde yavuka, because we've been waiting for Messiah, now ukhona, but ke ngoku le moment sevukile, yeah, ithini nale kaloku engqondweni zethu besifana, because we're waiting for uku-establishwa kwe-kingdom. Now ukhona Messiah, uyaphi? We want to see this kingdom, uyaphi? Uthi ayithethayo, unless ndihambe, uMoya iNgcwele akanokwazi uba khona, funeke ndihambe in order for the Holy Spirit to operate in the church, because Jesus ebekhona to redeem his people, but the Holy Spirit is there to empower the church. And if usele ngakho Moya iNgcwele kayithethayo, usengxakini, because Moya iNgcwele akusiyo-search, hayi, akusearch Moya iNgcwele. Amen. Ukusetsha noba u-discussa i-message emva kwentshumayelo, ukusetsha. Ngizofika ngaseradio ngithetha the same thing until you repent. Those people who don't want to repent, they always come izinto zokudefenda because they don't want to change. Elisha umshumayeli uthanda wandithanda wandithanda ixesha lakho. I'll preach the message and listen. Hallelujah. Bayibona igama leNkosi. Amen. Because people, they don't want to change. Ungase uzi-associate nabantu benkonzweni that they don't want to change. Bayingxaki abo bantu. Because uba ngibonisa into kumessage kushula umfundisi uNtusi, ibonwe nguwe siyicela mna ndiyeke. Sifuna ngobili bakho ndiyeke. Yeke. Yeke ncakathixo. Yeke mkhonzi wamamela izosilibazisa. Praise God. Because you want people, when you hear, if into awuchaphazeleki kuyo, then don't comment. Ayithethi nawe baphila amanye inkosi. Then why ke ngoku uzoba ne-argument? Because wayingcwele xa ithetha into usenoyithetha athethe ngamanqila lawo manqila apho ngoba uyayazi ngodisemkhona ozonqanda. Kungaqithi moyingcwele angathenga amanqila apho ngoba kutheni ethenga amanqila, kutheni ethe amanqila. Umoyingcwele uyayazi into ezokwenzeka ingekenzeki. Ndinishiyinedwa uzonikhumbuza anixelele izinto. Sometimes the Holy Spirit is just advising us, asibonise izinto engekafiki. Amen. Kumele usathana iyake ncakathixo iyake ungakhubeki wena iyeke. Mna kwapha enkonzweni zabhekishwa yiyo ndishumayela izwi straight zakwabhekishwa yiyo. Amen. Ungathi hayi ndithi ucofa into, ucofa into eyiyo qha ndidisturbeke ndifune ucofa kamnandi so bazose bamamele ndisho kamnandi bangandivi funa bavele. Cofa kamnandi qini nami ngoku ndiyalibala sendijayivile le nto uyitshoyo utsho kamnandi yho strong nceko. Amen. Mamela, the devil akanokwazi ukuza kweli bandla. Yeloo nto. Usathana akakwazi ungena kweli bandla. Akakwazi uzothina samletha thina. But uSatan ukuze angene apha, he will use the members of this church. Uyashumayela mfowethu hey. Onke amabandla adivided aqhekekileyo namhlanje, it is because of the church members. Mamela, the Bible says uSatan is under our feet. He cannot touch us. We thina sibanjwa, thina sibambeki. We are under the blood of Jesus. The devil cannot touch us. Uzongena umuntu oyi-one amapha umfundisi uNtusi ashumayele athi umuntu apha ecaleni kwakho because usathana xa efika amadimoni asebenza hlobo asebenza as a team. Even nangoku nakuyizolo ebekhona usebenza namhlanje akhona. Every time kuma ipreacher idimoni liyuza umuntu oyi-one lingene liva abafokothweni lingene kwabo bathambileyo batyevelele lithi because usathana akafuni uba yedwa ungena through your confession. Njengoba sithi lo uthi uyavuma futhi uNtusi uthi hey ingathi ayithandi imali umfundisi uNtusi, immediately thetha laa nto uyitransfera kuwe wena ngoku uyibhiliva and now uzongena kumehlo akho yonke into oyibonayo enkonzweni usathana will use that door obulivulile ubone noba kwenza appreciation yomfundisi nibone imali etyiwayo noba kuphasi uphetheke umfundisi nibone imali etyiwayo like Judas, because utsho Judas, they always see a waste when abantu bezama u-appreciate their pastor, because it is not wrong to appreciate your leader. Besinongwazi le mali siyithathe senze sound system because wabenjalo uJudas ubona i-waste. There are people abazoba khona to see a waste when the church is supporting their pastor, when the church is blessing their pastor. Mamela ke elidingo longena lingene yonke into oyibonayo you will see wrong things. You never see wrong things. Zonke izinto ozibonayo nomfundisi uyamela awuzumthanda and once ungamthanda umfundisi i-message zakhe azizutshintsha. Powerful zona cha awuzuze naxa umamela awumamelanga uvizi umamela indawo onoyicorrect la uba nangoku nje bahlela bukhanda into correct yoguquka kudala ushumayela kushiyana nayizolo ababemamela bazothi umvile apho umvile ndiyabashiya ngisho ngayo kukhona abandizive kube and I'm blessing them, their lives are changing. Mamela, even Jesus, when Jesus was preaching, ebebethi kuhluleke ngaphansi zange uJesu aphile kuphamba yonke umuntu ngisho bahluleka ngaphakathi babe divided kube khona abafuna umculo ngamatshe kube khona abathi you are blessing us. Uyafaka uyi-checkishe nosejake kungekho abantu abaphuma uqomba. Yavakala, funa sivakale imvumo. Nomfazi umuntu umbizela ngolwazi. Ngoba izwi likaThixo, before it must change you, it must hurt you first. It must hurt you. Amen. Because iBhayibhile ithi uyabohlwaya abo abathandayo, which means when you sohlwaya, that means God is still loving me. When we're pleading isono, asithambani buyelana eshiphini yani kwabaphostoli, we still love you. But uThixo uyamthanda umoni, akasithandi isono. And as a church, abantu bazongena babohlukile. Kuzongena i-prostitute, kungene i-gays and lesbians, kungene bonke abantu, but we must learn to love those people. The only thing that will change them is when we love them benjalo, like Jesus Christ. Come on. Nice. So unabathanda, they will change and never siyabathanda. Amen. Because the focus yethu, we don't want anyone to perish. Sisebenze sizonciphisa isihogo bazalwane. Nalapha eWestern Cape nikhona, hayi uzogcwalisa ibandla, but to win the souls. Mamela ke, uthi uLuka uyabhala apha, abhale achaze ngayo le mbali, because ubalisa ngembali kaJesu, abalisa aphinde ke continuation apha, and uyamva naxa ithethayo, wamkhulula ke ngoku, uyakhululwa uba ahambe noPaul. Njengoba ehamba noPaul, ukhulela uba arekhode zonke izinto uThixo azenzayo ngoPaul. Mamela kuPaul, phambi koba benguPaul benguSaul, and he was persecuting the church. Why he was persecuting the church and uJesu wathula while he's persecuting the church? It is because Jesus allowed Paul to persecute the church, because ibandla manje le-keyboard alenzi isivuselelo, alenzi isiqophele, lihlele eJerusalem. Kanti kuthiwa hlalani eJerusalem nilinde, xa sekhona there is no time for waiting, but you must go outside and preach to the lost. Bring those people who are wounded, bring those people who want to commit suicide, preach to them. So Jesus allow uYesu abenamstopa angalibulali ibandla, but ingxaki kuthiwa babehleli bemxhelomnye. Uyayiva loo nto? Babehleli betheni? Bemxhelomnye. It is not wrong babe united, but in Jerusalem balibala nge-Great Commission, kuthiwa and in Judea, Samaria, nakulo lonke. Le nto sinikwe evangelism is about winning, witnessing about Jesus Christ. While I'm standing here, I'm not preaching about me, but I am a witness. In the Bible, you will be my witness in Jerusalem, not Jehovah's Witness, Jesus' witness. I'm not Jehovah's Witness. Hey, come on. I'm Jesus' witness. Come on. Hey, Amen. come on. Because you must know who lo mntu umsevayo. Nabona abantu bakhonza bamazi ngubani igama likaThixo wabo, abamazi. Hayi ngungangalala. Yho. Hayi mntasi mandikuyeke. Praise God. Iya ke nceko. Amen. Ndisakuthanda ngoku. Andifuni ubungu lihlakahlaka intliziyo yam. Praise God. So, here in the book of Acts now, siyabava athetha hlalana apha eJerusalem. Amen. Do not leave this place, because akuhanjwa ungekayifumani le nto ufuna ukufumenile. Mamela, before uthi uYesu abanikeze umsebenzi to preach the gospel, he first give them tools, because nawuphi na umsebenzi ongena kuwo, ngeke uthi uyaqesha uthi ubone uba ngothini zigidi elizibini, but they will tell you nazi ii-tools, nazi iindawo zakho, ungena ngeli xesha. Now before into ebebabanika zii-tools zokusebenza, because andizubakho and xa uthi ndiyakucela kubawo aninikeze omnye umthetheleli, and xa becinga bacinga ngomnye umntu, uthi ke nina niyamazi ngoba nimbone ndihleli naye, utsho inguYesu ohleli nabo. Ngamanye amagama ikwandim qha ndiza kwenye ifomu. Yes, sir. Yeah. Ikwanini. Uthi nina nimbonile, but uthi into esazocela, siyibona njani into esazocelwa? Because to know Jesus is a revelation. Uthi xa ithetha, akekho wazi uba ngubanise kuphela ngunyana, akekho wazi unyana kuphela ngulowo uba uyisathanda ukumtyhilela, because to know Jesus is a revelation. That's very powerful. Very powerful. Praise God. Now uthi mabahlale apha balinde. Bazalwane, kuyahlala enkonzweni. Kuyahlala enkonzweni. Asihlali kuba kumnandi. Amen. If elibali ndiyaliqonda uba liyakuduba. You are free. Ndiyazi into yokuzidubuza kwasandi. You are free uhambe. Funda ibhegi yakho. Asokuhlala nengoma le nto ungazukukrobela ngoba sibhizi thina. Abantu bakhangele i-attention enkonzweni. Nemuzi soloko ufuna ucenga. We are not here for loo nto. We are busy. We want to fulfill the Great Commission. Umntu anganikwa i-attention osoloko khube wakhuluma onke la mabantu. Because asinobhizi abawu because sizotatamisa abantu. We are hungry for souls. People are dying without Christ. Abantu bahamba inkosi bengenathi sibhizi sifuna bona. Uzawubethwa bebethu. Hayi mna andi-emsiswe enkonzweni. Hayi mna andiyayikhwela imoto kamfundisi. Mamela kwapha inkonzo uba ndiyaziyo. Imoto yam eyonkonzo eyobhethela inkonzo, imoto yam le. Ndim ophila ngamatayi, ndimshiya into esestopini. Azazi ndimshiya esitopini, ndikhwela imoto. Ngoku kuba ndingumfundisi sinemoto yam ngoku mayicomes like no, niyoyenza nina kumfundisi wethu, ndiyenzi loo nto leyo. Nale banimntu zitafile baqesha ibhaki bona. Yobhaki imoto. Because the problem is you make the church libe lazy. Malikwazi uzimela. Because le nto ayoyakamfundisi yeyethu. They must learn that. Nangoku andikho bandleni, I'm sure ibandla lisafe because akukhonzwanga pha. Kukhonza uJesu. Akuzothi ndikuzibe zibe right ndisoloko ndilapha mna ingandingupapa ndilapha ndiyithoyi. Ubani ubaba? Because abantu must learn that umfundisi uyamthanda but you're not worshiping the pastor. Amen. Nathi sizogwetywa nini kume phambi koThixo. Because sifana nani sizokhonza. Uba uyi-worship team suciva ubhetele kophantsi. Uba unika inkonzo suzibe uspecial. But loo nto inikwa iyenzisisa. Mayingakwenza uciva ubhetele usenoma uhlabelele konakale kanti laa nto uphantsi ungakwazi ucula nguye lulile ngale service. It is not you, sipresa laa nto umdelelayo. Come on. Sothi fanele ukuzibe ngathi u-important enkonzweni funeka nento egqaba evelayo. It is not about loo nto. Sikole ezinye ababamba ikole sisitrongo. UThixo sezobanika imiqhele ngoba we're working for our crown. I'm not serving God because I want God, the pastor to and notice. No. Onikela makwazi uba ikhutshwe ndim ngamali. Mamela, touch your neighbor and tell your neighbor, asikho semgalelweni apha. Wonikela sosolo sotya loo nto lonyaka lonke. Ndiyambulela uThixo abazalwane nale keyboard ndayizama nomyeni wam sabethe kwezo eja. Mamela, khawuthathe le keyboard nomyeni wakho noyicofa kwakho because asifuni bantu abazosireminda because yonke into oyenza apha ungaze usikhumbuze. Hey, cofa manje. Ewe tata. Akaze ndiyabaxelela mna noba kwakhe yakhona enye indoda omnye intsika omnye umfo wandiblessa ngeshirt wandisikela ndithele shirt izokufanela ndayinxiba qha ndaqomba ewe mani yona ndiyinxiba nje kodwa ke imeko yayo ibuhlungwana but sendisenzele qha andiqaphele ngwasayinxibi athi iphi le shirt ndithi ikhona aphinde ndibuze iphi yebhuti kathatha shirt yangathi uzisikolisa because xa ndisikelela laa nto ayiseyo. Once unikele laa nto ayiseyo yakho. Kunabantu abanikela kuthi baphinde bafuna usilawula. Thatha umnikelo wakho. Funa ngoku ukuba unikele enkonzweni ndinikele ngemali ndimosebenza apha enkonzweni ufuna isihlalo unikele ndifuna isihlalo. Thatha umnikelo wakho uzosokolisa. Sifuna abantu abafuna ukwenza umsebenzi kaThixo. They give because they love the Lord. They pay tithes because they love the Lord. Hey, come on. Whether you hate them, abafuna i-attention kamfundisi. They do things because they love the Lord. Ayithetha nebandla. Amen. Yes. Come on. Yes. Once uba nezinto ezikhulu ufuna ube ngumntu othi kodwa yho yaza nawe leli lapho kodwa uyilibale because laa nto ubutheni ubuyenzela uThixo. Not ngokucaba sonwabi yho wayibona laa conference indlela endandisebenza ngayo tsho yho jonga. Iweave yam yawa, yaqomathiza, iwenza lokhu iinwele zam beziyifratsi, yhu yawa, kodwa ndisebenza, yawela kulaa mbiza sixhosa inyama, bayitya bayihoya. Hey, khame mani, sifuna abantu abazonikela because they love the Lord. Mamela, uba ukhona apho kweli bandla yonke into oyenzayo ufuna uqatshelwa. Hey, awuhlala endlini yasisokolisa. Sikhonzisa kakubi. Because njengoba ufuna you keep because ufuna attention. Nathi siphi sifuna attention kaYesu. Sizolithatha ixesha lokhangela attention yakho. Because sifuna uYesu thina njengesilapha. Sonzakele siyopha, we are wounded. We are hungry for Jesus. Hallelujah. Jesus. Mamela ke. Funa sehle naye. Wasila lwanceda njengamandla kule mic, amen. Funa undifundele verse number 4. Verse 4. And being assembled together with them. Okay, akho mntu unonceda uinterpretele. Amen. And being assembled together with them, commanded them that they should not depart from Jerusalem. They should not depart from Jerusalem. But wait for the promise of the Father. But wait for the promise of the Father. Which saith he, ye have heard of me. Yeah, the promise of the Father. Isithembiso sikaTata. Because it is the promise. Ngoba sisithembiso. Praise God. Amen. It is the promise. Sisithembiso. Because if we don't have the Holy Spirit, uba asinayo uMoya oNgcwele, we are behind. Sisemva. It's a must, the church must have the Holy Spirit. Kunyanzelekile ibandla libe nayo uMoya oNgcwele. We cannot continue this road Angeke sikwazi ukuqhubeka without the Holy Spirit. ngaphandle koMoya oNgcwele. Because it is the Holy Spirit Ngoba nguMoya oNgcwele that will remind us of the things that the Jesus taught us. Izinto uYesu azenzileyo. Because as the children of God, Njengabantwana we bakaThixo, need the Holy Spirit. sidinga uMoya oNgcwele. Glory to Jesus. We cannot preach to the world Asikwazi ukushumayela without the Holy Spirit. ngaphandle koMoya oNgcwele. Amen. So remain in Jerusalem. Hlalani apha eYerusalem. You must remain in Jerusalem. Funeka nihlale apha. People, they come and go in the church. Abantu bangena bephuma. But we need those people Kodwa sidinga who will remain in Jerusalem. abazohlala eYerusalem. Sometimes it's hard in the church. Ngelinye ixesha kunzima ebandleni. Things are not okay. Izinto azihambi kakuhle. But we remain because there's a promise. Kodwa sihlala ngoba kukho isithembiso. There's a promise from above. Kukho isithembiso esisuka ngentla. I want the Holy Spirit. Ndifuna uMoya oNgcwele. That will change my life. Azotshintsha impilo yami. Glory to Jesus. Hallelujah. So the book of Acts Incwadi yeZenzo is the history of the early church yimbali yebandla and the plan of salvation. Necebo lentsindiso. The book of Acts tells us how to be saved. Incwadi yeZenzo isixelela ngendlela If you yokusindiswa. want to know how to be saved, Uba uyafuna uzazi usindiso, read the book of Acts. funda incwadi yeZenzo. The Bible says in the chapter number 2 verse 38. Incwadi ithi kwincwadi chapter 2 verse 38. UPeter umile uthi repent and be baptized uPetros umile uthi guquka ubhaptizwe in the name of Jesus. egameni likaYesu. But when you go to the book of Matthew, Kodwa xa usiya kwincwadi and when they baptize, the sinners in the book of Acts, xa babebhaptiza they say abokuqala, be baptized wathi in the name of Jesus. bhaptizwani Why egameni the other likaYesu. 11 they supposed to correct Peter? Abanye abafundi kwakufanele uba bamlungisile Oh, uPetros. They will tell him that no, Jesus said in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Uyesu uthe The Bible does not egameni contradict itself. iBhayibhile ayiphikisani. Praise God. Amen. Because it is because they know the name. Kungoba bayalazi igama. Ithi iBhayibhile before uJesu abashiye wavula ingqiqo yabo ukuze baqonde isibhalo. Hallelujah. He opened their mind. Amen. Before they baptized, they needed ukuba benziwe i-restoration. Badinga ukuthi kubuyiselwe ingqondo. So that you understand the scriptures. Baziqonde izibhalo. Ungayifuni ngathi ufunda i-Daily Dispatch. Not read like you're reading a You need the Holy Spirit so that you can understand. Ingcwele ukuze ukwazi Because when you cast out demons Xa ukhupha amadimoni in the name of the Father, egameni loyise, the demons will laugh at you. Amadimoni Once you ayakuhleka. cast demons Xa ukhupha amadimoni in the name of the Son, egameni the loyise, demon will laugh at you. But once you mention the name Kodwa ubakhe waqala of Jesus, kaYesu, demon will run away. Amadimoni ayakubaleka. Which is if you are baptized in the name of the Father, Son, of the Holy Spirit, udlala ngamanzi. Nawe ubhaptiziwe ke emagameni amathathu, you're playing with water. Ifikile. Because amandla segameni. The power is in the You name. must mention the name. Funeka ubize igama. Because the name Ngoba igama is a strong tower. liyintaba. Because the name Igama lilo loyika ngamadimoni. Demons are scared of it. So abadiscipline bakaJesu, Abafundi they bakaYesu were not confused. I can babengadidekanga. give you 1.5 if you can tell me the umntu wabhaptizwa egameni kaYiselemoya Ingcwele in the Bible. I can give you 1.5. Come with those scriptures. Ndingakunika ke i-1.5. Because the Bible is telling us IBhayibhile that isixelela there is only one name, uba igama linye, and that name is Jesus. igama linguYesu. Because salvation Ngoba insindiso in the name of Jesus, egameni likaYesu. forgiveness of sin Uxolelo lwezono in the name of Jesus. egameni likaYesu. Yeah, the authority. Come on, sir. We're preaching about Jesus. Sishumayela And ngoYesu. if you don't see Jesus in your Bible, Uba umboni uYesu eBhayibhileni you have the yakho, wrong Bible. unebhayibhile engekho rayithi. Nkosi. You can go to the Old Testament. Yiya kwi-Old Testament. The Bible is about Jesus. IBhayibhile phaya ingoYesu. You can go to the New Testament. Uye nakwiTestamente entsha. The Bible is about Jesus. IBhayibhile ingoYesu. Read your own Bible. Funda incwadi yakho The yonke. reason they were persecuting the church in the book of Acts, Isizathu esibangela uba kutshutshiswe they were ibandla, against the name of Jesus. babengafuni igama likaYesu. That's why kuthiwa kwabizwa kuthiwa ungaphinde nishumayele ngeli gama nifundise. That's why people, they hate us because we preach about the name of Jesus. Basicaphukela ngoba sishumayela Even they ngegama were likaYesu. apostles, they were preaching about the name of Jesus. Abapostile babeshumayela Babebethe ngegama igama likaYesu. likaYesu. They were beaten because of the name of Jesus. That's true. That's true. Ithi iBhayibhile bakhe bavalelwa bafaka entilongweni. Amen. Xa beqabulayo kodwa bavalele afika ingelosi yabakhupha entilongweni. Babhaqwa bekhontinuisha the preaching about the name of Jesus. Beqhuba beshumayela ngegama likaYesu. Ungashumayeli ngalo ngekho sure. Yes, sir. Shumayela mina ndishonga ndiyale nto ndithetha. Andithini kwiGoogle mna ndiyayala nto ndithethayo. You can even ask me after ishumayela ukuthi ngala nto. Zokuxelela and give you scriptures. Yes, sir. Yes, I sir. can give you scriptures. Amen. Come on. The power is in the name, bazalwane. Amandla asegameni. That's why the Bible says in the book of Ephesians, Yiyo loo nto iBhayibhile isixelela it said there is one baptism. ithi lunye ubhaptizo. It's talking about the one baptism. Thetha ngobhaptizo lunye. That's why in the Old Testament, the Bible says, "Hear, O Israel, our God is one." Yiva wena Sirayeli, uThixo wethu mnye. That's why the Bible says, "Akekho omnye osecaleni kwakhe. It is only him." Nguye yedwa. Glory to Jesus. Now, we said, uJohane unibhaptizile ngamanzi with water. Ngamanzi. Amen. But I will baptize you with the Holy Spirit. Kodwa ndizonibhaptiza I-salvation yabohlobo. You first repent. Uqala uqala uguquke. To repent because uthi iBhayibhile uthi akawumameli umthandazo waboni. So ndizocela kanjani uxolo if akazungimameli umthandazo waboni? Because i-repentance is when you change, it's not prayer. Yes, You sir. change, you stop what you are doing. Come on, sir. Awuthandazi ke for inguquko. And then when you repent, you die. Xa uguqukayo uyafa. Once you die, akekho umuntu akagcini umuntu ofileyo. We need to bury you. When we baptize you, we bury you. Xa ubhaptizwa ke uyangcwatywa. And umuntu ongcwatywa akekho umfihlo enake naya kuyo. Umuntu afakwe emngxunyeni aphinde akhutshwe, aphinde once ufakwe kungcwatywa kube kanye. In the name of ifakwe xa ungcwatywayo. Amen. Because it's a sign of uba uyangcwatywa spiritual. Glory to Jesus. And then ukubhaptizwa koMoya Oyingcwele is when uvuka, it's a resurrection. And iBhayibhile ithi ke ngoku sihambe kwi-new life with Jesus Christ. Amen. Praise God. 100%. The evidence of your baptizing the water, baptizing in water, I-evidence yoba ubhaptizwe emanzini it's when your sins are forgiven. kuxa izono zakho The zixolelwe. evidence that you are baptizing is in spirit. Evidence yoba ubhaptiziwe It's ngomoya when you speak in tongues. xa uthetha ngeelwimi ezintsha. That's the evidence. Evidence ke leyo. Yes, sir. This is the gospel. There are people abathi ndisalindile uMoya Oyingcwele andibhaptize. Kanti uMoya Oyingcwele ngoba this is a gift. Sisipho esi. Now ingxaki yakho njengoba ungathi uzithethe izilwimi is uba awufuni uzithetha, wazinikwa kudala. Xa ufuna uthi uzithethe, you must speak it because le nto ingaphakathi. It's inside you. You need to speak it. Praise God. Glory to Jesus. Verse number 5. Ngokuba uYohane okunene wabhaptiza ngamanzi, Kodwa nina niyakubhaptizwa ngoMoya oyiNgcwele. So uJohn ubhaptiza ngamanzi, with water. With water. Amen. Because uyafika lo mfundisi ufika kuYesu. Amen. Uyasabela uthi uYesu, mamela, unless a man, kuJohn chapter 3 verse 3, kamfunde John chapter 3 verse 3. Waphendula uYesu wathi kuye, "Inene, inene, ndithi kuwe, ukuba akathanga umntu azalwe ngokutsha." Unless a man is born again. Amen. Amen. UYesu wayithatha serious indaba ye-water baptism. Amen. Xa nguwe ungayithathi serious, and kule Bhayibhile iphethe, I'm going to show you. Water baptism is very important. Ubhaptizwa ngamanzi And kubalulekile it is kakhulu. included in the Great Commission. Futhi kufakiwe phaa kumthetho omkhulu. Read your own Bible. Funda iBhayibhile Every yakho. time the apostles, they preach, Lonke ixesha abapostile they baptize people. babe babhaptiza And abantu. the Holy Spirit fell upon them. UMoya oNgcwele abawele. Why you don't include the water baptism in this case? Thina singayifaki ngoku ibhaptizo. Some, they say even Paul was not baptized. Abanye bade bathi uPaul That's a lie. Even Paul, before he preached, phambi koba ashumayele he must be baptized. kwakufunekile ebhaptiziwe. Because baptism, Ngoba ubhaptizo you become one with Jesus. uya ube mnye noYesu. Funde ke ngesiNgesi kulaa nto. Verse number 3. Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, Except a man be born again. he cannot see the kingdom of God. Mamela, he cannot see the kingdom of God. Akanakubona ubukumkani It's another thing to enter, Yenye into but you ukungena cannot see. kodwa awunawubona. And you cannot change that because you don't like water baptism. Hayi, awuzukwazi uyitshintsha ngenxa yoba ungalithandi. Jesus said you cannot see. UYesu utshilo You ngokuba can pray awuzubona. and speak in tongues, Ungathandaza but uphinde you're wasting your time uchitha ixesha lakho until you are baptized de with ubhaptizwe water and the Holy Spirit. amanzi nanguMoya. Kodwa abantu bathi hayi, we're talking about what the baptism of the Holy Spirit. But uYesu uthi zihamba zoyi-two. You cannot see. Ngekho ubona. Enhlele naye mfundisi wami. Nicodemus said unto him, How can a man be born when he is old? How can a man be born when he is old? Angathini na umntu bazalwe emdala? Because you need to be born again. Ngoba udinga uzalwa ukutsha. Kaloku xa ungangcwatywanga ngamanzi, usengumntu omdala, kusaphila the old person. Come on, sir. Come on. If ulapha kweli bandla kwabhaptizwa, ambapressurize umfundisi wakho, uthi hayi, andifuni uhlala nemntu omdala mna, ndifuna umntu omtsha. I want to be born again. Uzalwa ukutsha. Praise God. Amen. Mfundisi wami. Can he enter the second time into his mother's womb and be born? Ngoba yena umamele ilizwi ngengqondo. Amen. Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, capital letter. Amen. Unless a man is born of water and the Spirit, The Spirit, he cannot enter. He cannot enter. Akanakungena. Mamela, funda uverse number 6 phakula Acts, sisithi basi lapha sotha. Cannot enter. Uthi abaqala he cannot see. For the second time uthi he cannot enter. It is impossible for a believer to enter unless you are baptized. Uyaphoswa. Sibona into ethini? Amen. Sidavaza kwikingdom yakhe. Amen. Sicela uvale. Verse 6. Yazi ngokuba abanye iyabaxaxisa le nto yale water baptism intsha. Hayi wena, yes. Bona ke ngoko bebuthelene babembuza besithi, "Nkosi, wobubuyisela ngexesha na ubukumkani kuSirayeli?" Verse 7. Uthe ke kubo, "Asikokwenu ukwazi amaxesha." Salukazi amaxesha, remember why Jesus is ebebaphendula ngolaa hlobo? It is simply because he knows that babhaptizwe ngamanzi, but they are waiting for the Holy Spirit because they cannot enter. Babuza izinto zamva. You must fire through the Holy Spirit in order to enter. Amen. That's why they were at Yesu, akukho phana pha, because this kingdom is within you. Lapha kuni. Where is the kingdom? Ingaphakathi. Where is the kingdom? Where is the kingdom? Ukumkani. Where the king is. Kulapho ukumkani akhoyo. Sir. Yes, sir. Ayikude into yoba ungekabhaptizwa. Amen. Because xa ungekabhaptizwa uyafana nento oporhayo. Uphila ufile. Because umntu xa efile uyangcwatywa. Abantu bafuna izinto uthi balungise into zabo, but they don't want to be one with Christ. They come to church because we want umntu ozobona izinto, abone itumato ekhabhathini, azothi godi ozoprofeta apha. We want your life to change. Oh, yes, Lord. It's a waste of time to tell you ndikuprofete ngeengxaki zakho. Ndikuxela ngo-obvious into oyaziyo, because a real prophecy is when I'm telling you the direction to your destiny. When I'm telling you about your problems, you know your ID number. There is a waste of time telling me, but emva koko I'll remain in the problem. Come on, sir. I want something that will take me out. Funa into ezandikhupha. The first thing uThixo ayijongayo emntwini, he want people to repent, to change. Funa abantu batshintshe. They want blessing, but they don't want Jesus. Bafuna intsikelelo, abamfuni uYesu. They want healing, but they don't want Jesus. Bafuna impiliso, abamfuni uYesu. You must believe in Jesus. Funeka ukholwe kuYesu. Uyabasebenzela abalikholelwayo. Glory to The only thing that you need is to believe. You must be one with him. Funeka ube mnye Then naye. there are benefits when you are one with him. Khona ke You don't ask for healing. awubizi. Healing will look for you. You don't ask for miracles. Miracles will look for you. Khangela. Amen. My God. Praise God. Hallelujah. Yes, yeah. Mamela ke. Khandiphinde phaa kumfundisi wam kula Johane busehla naye. Oh, Jesus. You cannot enter the kingdom of God. Yes. Verse number 6. That which is born of the flesh is flesh, Amen. and that which is born of the spirit is spirit. Yeva ke oko kuzelwe ngumoya kuba ngumoya. The reason you are baptized with water. Isizathu okubangela uba Kufa inyama. sizabhaptizwe ngamanzi, kufa inyama. Why kufuneka kubhaptiziwe? Why you need to be baptized? UJesu uzolungisa umonakalo wasegadini yaseEdeni. Yes, sir. Come on, sir. Hey, this is the gospel. Come on, sir. Sufuna iBhayibhile umholulu yazi bakwenzeka ntoni. The reason uJesu ehlile uzofixa into yonakala egadini yaseEdeni. Because umntu wathi a man when esona emntu kuThixo in the Bible wafa, uthi if you can eat kulo mthi uzofa immediately. Siyambona uEva noAdam ehamba emyezweni yaseEdeni engafanga, si-expect bafe enyameni kanti umntu ufe emoyeni. This is powerful. So zonke iinzame besenziwa kwi-Old Testament, besacrifice ngezimvu, besenza yonke, bexhela iinkomo, bexhela iibhokhwe, they were trying to fix umonakalo ngaphakathi until the blood of Jesus. Ethi iBhayibhile he entered once into the Holy of Holies, not ngegazi lebhokhwe, ngelakhe igazi. So if you want uba uThixo asifixe laa monakalo, Oh, Jesus. you must include the water baptism. Don't continue nendlela ungabhaptizwanga. Kukhona abantu abangatshatanga noYesu, bahlelisene naye, uyi-girlfriend. Awungumtshakazi. Hey! Because xa ungabhaptizwanga ufana ne-girlfriend. Kunezinto, kunamasiko enziwayo kule family, but awuxhamleki, awubanganywa, uyabiwa. But once you're married unegunya, nezinto ezenziwayo apha kuthiwa uphuma ngalapho. Why? Because you are married. Because when you are baptized umnye singumakoti because of water baptism. Oh my God. Uyalishumayela olubhaptizo. Yes. Praise God. So in the Old Testament, after they have sinned, Emveni koba benile, they noticed that, hey, we were naked. Baqaphela uba bazi. Badlile. They've eaten. Bebekhona in the Garden of Eden, they were naked. Babekhona phaa bezwe. And that's why I believe in the new heaven and the earth that is coming. Yiyo le nto ndikholwa uba kumhlaba We are omtshozayo not going to use clothes. asizozidinga iimpahla. We'll be naked. Sizobazi. Akubona uyakhuza, wakwabona inja apha phandle ikhuzi. Uspoti. Hayi, kufanele You never saw that. Zange wayibona. The reason thina sibonana ubuze kwangena isono. It's because of sin. Because when we were covered with the glory of God, Besigqibeka. bengekho nto bebona ihlazo because ihlazo beligqunywe iglory. They were walking in the Garden of Eden. e-Eden because the glory was covering them. Babenxibile, seyinxiba le ngubo noba ingabonakalisi, inxibile, but sin entered. Kodwa isono sangena. Baqala uqaphela uba yitshini. Wathi uAdam, nkosikazi, amanzi funa adlule. Wothuka into angazange ayibone. Soze uEfa ade ajike ohlobo, kanti unantsi uAdam ajike ohlobo, kanti uEfa wayeleshwapha, kutsho ukuthi wayenedrain. Glory to Jesus. Wothuka. Amen. UAdam ubona ubuhle bukankosikazi wakhe and nonkosikazi ubona ubuhle bukaAdam. You see, when you are a sinner in the church, Xa ungumoni ebandleni, you will always notice izono zabanye abantu, ungazinotice zakho. you will always see sin of others. Wathi always uqaphela abantu abafeyikhayo enkonzweni, nabatya izono, nabajolayo, uqalile uphuma position yakho, because when you are not a sinner, you will always ugade wena that you want to do the will of God. You don't have time ube ngumoyingcwele, ukolekta abantu, wenza salvation ingathi yenziwa nguwe. Le nto ayifuni uncediswa, iyazenzela, ayifuni ukhonyelwa, iyazibhidela. Mani ufika apha, ubani makaculi kwasho itim, ndimbone ehagwa ngomnye umfo, inoba mshugathi, kanti umntu ngumalume wakhe, awumazi. Ebethi asinokhwesa ngabantu esiyendleni ngoba kukho security sithini esijongileyo. Ubona indlela emncumele ngayo, ubona indlela emncumele ngayo. Kuthiwa ndimqondi ungamntana kaloku kurongo wena. Because you're not in your position. Because when you're in your position, every time you see a fault to your brother, you will pray for your brother and sister. You not gossip. That's true. Come on. We're not here to kill one another. But we're here to sibambisane sithi you are not going to hell, yaxoka. As long as in this church, I will siyesibili thina fethu. I will make sure you don't die there. I will pick you up. I will encourage you. Abantu abacelebrate ngaxa kwabantu, ubona uba yho, ungathi uwina intshinga, uvile ubani uwile, uvile ubani uwile. Iba yinto emnandi. It must be a pain when you see one of your brothers and sisters in sin. And once God shows you someone who's doing a sin, Xa uThixo akubonisa committing a sin, isono, is trusting you that your prayer can save that person. Uthemba wena umthandazo wakho ungamsindisa. But you replace prayer with gossip. Wena uye ufake ukuhleba ke That's why I ngoku. don't like preachers who are gossipers. I don't like them. Yiyo loo nto ndingabathanda abashumayeli Because it's abahlebayo. another spirit. I can sense a gossiper. Ndiyakwazi ubona lo moya. I don't like preachers who are gossiping. Andibathandi abashumayeli abahlebayo. Because it's a demon. Lidimoni It's elo. not killing someone, it's killing you. Alibulala omnye umntu kodwa libulala wena. And if you like to listen to gossip, Uba uyathanda nawe you umamela are destroying your gift. The anointing is going to leave you. Intambiso yokushiya wena kuqala. Come on. Don't make friends with people who are gossipers. Sukwenza ubuhlobo nabantu abahlebayo. Bazoqhomfa usana ngaphakathi kwabo. They will abort the baby that's in you. But the Bible says, "Cast your eyes unto Jesus, Ithi iBhayibhile jonga amehlo wakho kuye. the author and the finisher of our faith." Amen. Gossip will change your direction. Uzothi ujonge emnqamlezweni ube busy, because once someone gossip about someone, every time you see that person, izobuya laa nto yaxoxa. Come on. Noba umntu ekublessa, ame apho umntu akushumela kubless, kanti le message was there to deliver you, to change you. Because of the gossip, you lose your breakthrough. Phulukane nempumelelo yakho okanye inkululeko. Come on. Hey. Gossip is very dangerous. It's what killing the church today. Intlebendwane yile ibulala ibandla kweli xesha. Mamela, ezangoku igossiper ziprofessional kakhulu. Abangoku ke. If unotha ngakulaa moto ifodle kamkhuluwa phaa, uyathetha, igossiper ayinidi noba ive laa nto nithethayo, ngokuma inijonge seyazi uba benithina ntoni. They're so professional. They're so good, those people. Balungele kakhulu ukuhleba kwabo. Come on. The devil has trusted them to kill the church. Sathane bathembile ukubulala We are ibandla. divided today because of gossipers. Sohlukene namhlanje ngenxa yentlebendwane. One of the tools that the devil has trusted to destroy the church. Ezinye zezixhobo ezisetyenziswa Come on. nguye. Yonke into ongasukwazi uyithetha ngam xa ndikhona, yisuyithetha. Uba le nto uyithetha awunokwazi uyithetha phambi kwam. Vala umlomo because uzokwenzakala. Praise God. A gossiper is like a Samsung. Umntu ohlebayo kufana neSamsung. I don't care whether your Samsung is very expensive. Andikhathali noba ke iduru You kangakanani. have 36 gig. No-36 gig. But Samsung always have a problem of space. Samsung ke isoloko inengxaki. You must transfer your photos to the Funeka usoloko ukhuphela. The problem of Samsung is space. Ingxaki kaSamsung sispace. The problem of gossipers, they always want to share these things that they have. So ingxaki ke yabahlebayo Abafuni babodwa. Don't allow yourself to be a memory card so that you can hear the faults of the other people. Come on. Hey. Hey. Ufuna uba yi-memory card. Hey. Because noma ungahlala kule nkonzo, if you are a gossiper, one day you will explode. We will know what is inside of your heart. Uzodala ugqabhuke ngenye imini siyazi ntoni elapha kuwe entliziyweni. Hey. Abantu gossiper njengoba ndime apha. Seyinintsi ingaba ngoku incwadi igcwele gossip. Ngoba nale message sekwizinto azozibona. Ukwazi nangemva emuntu tata. Ke. Undanoba bendithe nayizolo ndaba but they're good. They know the problem of others, but yet they have the problems. Bayazazi iingxaki zabantu kodwa banazo They are bona. struggling. Basokola. They are not interested to their problems. Abanaxesha They like lezabo. iindaba zabantu. Bafuna ezabantu. Once you're a child of God, yeka iindaba ziphume eendabeni zabantu khona. Zenzani Satan. Athi nezinye omnye kusebusika akaye enkonzweni kodwa xa nezinye uvulu. Uvulu. Uthe ndoda umbethe ngeplaza. Uyagela umbethe ngezembe. That's a gossip. I'm not trying to make a joke. But you must be careful of those people. Kodwa bagade. Even in this church, they are here. Nalapha Even in bakhona. my church, basinda. Papa. Every they are there. Bakhona. Amagqwetha. They always looking for a mistake. Basoloko begade They don't want iimpazamo. to fix problems. They like to point the problems. Bafuna ukwalapha. They don't want to pray for the church. They like to talk about the church. Bafuna ukuthetha They don't want to build the church. But they are there to build the church. Bafuna Hey. Awuphinde ubuye mfundisi amekapa. So they were naked. baze. Bahamba. They walked. Yabona la nto. Uthi uhamba ekhaya elitsha. Into ngampahla. Glory phezu kwakho. Hayi mama ungayiboni masikizi kuzoba njalo kwizulu elizayo. Sinonsuza mntana sivale into ezowakhanda siyayidinga impahla because when the glory is upon you. Xa uqaqawula ubukuwe. Mamela ke ithi iBhayibhile bava isandi sikaJehova sihambe phezulu. Azange ndayibona mna isandi esinenyawo but the sound yavakala ihamba. And then immediately when they heard this sound, Xa bemva and uThixo he asked Adam, where are you? Wabuza Adam uphi? uThixo ukho endaweni zonke, but I have this question I was asking myself: why God you asking Adam, but ukho endaweni zonke ngamaxesha onke? Andibuzi position, ndibuza connection. I don't feel him, I want to feel him. King James, I heard the voice of God walking. Yo. Voice of God. Because when you sin, Xa usona you disconnect yourself to God. Uye uqhawukane We noThixo. business believers want to be connected. Sidinga abangamakholwa afuna unxulumana. No sangoma can test your life Akho sangoma ke if you are connected to him. Xa uconnected kuye. Last year I was involved in a car accident. Lo nyaka upheleyo bendisengozini. Eli mehlo la-operate aliboni. Eli ke aliboni. Awungaliboni lihle ndenze cute nguJesu. Aliboni eli mehlo. I can't see. Driver ndile. I'm driving with this. Imoto ndabethwa imoto eback yaluza icontrol imoto ubethwa kwayo yokhalelana ne-BMW i-X5. Injini yangena apha kum wabetha ngeli cala lakho zibisize front. Khawule ndathatha esipitali isuke evuselelwe nebhisho. Yabetha injini yaza iipedal zadibana neseat, iseat yadibana nesteering. But isimanga. Uqabuka kwam ndiziqabuka ngaphandle. I don't know how, but I was outside. Ibingengomuntu. That's why noba sinothini asizothwala thina bathwala bathwala. Sizothwala tu. It is only the blood of Jesus. Igazi lomntu. Andinakuthi esangomeni because I want to see miracles. The blood of Jesus is enough. This God that I have is enough. Andiyesangomeni. I have been Jesus in my life. Yes, but I was outside the car. Amela, i-story sidibene nesikwenzeke last year nge-20. Hey. Le moto endihamba ngayo ngoku uthi ximblese ngoJanuwari njengoba ndisungidibona ngoJanuwari uphixwa phixwa phixwa imoto. Now idibene nesiteni ngohlobo xa uyibona wonke umntu uthi lo mntu ebelapha uphume njani. You cannot explain the works of the Holy Spirit. What you are trying to explain, but as we can't, because the things of the Holy Spirit, your mind cannot contain it, because they are too big. You cannot contain God. He is too big. You don't need your mind. You don't need the things of your mind, because the things of the Holy Spirit, they need the Holy Spirit. Umoya oyingcwele. Uma kwam ndiphuma ngaphandle sendisetshwa ke apha ndikhuliswa ndithathwe liwolethi ndikhululwa neeteki nezilamba ndafike ndigodole esibhedlele because ndakhululwa neempahla ngondilapha eambulensini ndazazi kakuhle umthandazo endiwenzayo ayingomthandazo othi Nkosi ndiphilise ndazazi uba ndiyahamba because kwakubuhlungu akutshwa ndiyazi uba ndabetha esihlelo noba yintoni uba ndiyaphuma igazi ngomlomo ndiyastraglisha ukuphefumla ndazi uba ndizulenza ixesha was bleeding ndingenamali yokuba kunzima ndizanywa kwi-oxygen ufika kwam esibhedlele eyofika esibhedlele zandiyilindele because kulaa moment ndilinde ezaa ngelosi zibonakalayo xa umntu efile zandaqaza uba hajo ngapha ndiyanqumla hayi bawo uye nje hayi ndiyanqumla ndiyaziva I'm struggling, amen, but God andinasiphondo andinanto ndiziqatshwayo andihambi zisangoma. I only trust God. I am alive today because I trust God. Uphilile. Though I walk through the valley of shadow of death, Ndihamba emfuyweni I fear no evil. andoyiki mntu. Fika wam esibhedlele ndafaka apha ku-private party u-pipe xa bemfaka ilo pipe apha ku-private party leli tanki labhodloza igazi elinintsi kwathiwa ndophele ngaphakathi ndafaka inaliti ndalivomitha igazi ndafika kwathiwa apha emqolo i-spinal sitrekile apha e-back and then ndophukile apha ezimbanjeni and apha elimehlo lidumbile caba ndibethekile kuloo mbetheko and liqhawuke umthambo ongaphaya ndandingaboni at all ndahlala esibhedlele ndiphele kwi-oxygen ndingakwazi umuva ndihleli ndiyahlanjwa ndiyathwani ndiyatyinantsoka le nto zi-drip andityi ndiyabona uba ndandijeza but iveki yaphela andikwazi umuva and ndandiqonda uba inoba apha ndizohamba nge-wheelchair because andikwazi kwenza nto but the supreme God uThixo ongenelelayo ngoba lo ungena nathi uThixo wethu akakukhuphe engxakini sometimes siye sithandaze sithi Thixo ndikhuphe kule ngxaki uThixo afika ngasikhuphe asijoyine emlingeni so that you can come out with a testimony sithi I know my God simbone in the wilderness. Hlala kwiveki yesibini ndaqala ushukuma ngapha ndiyakwazi ushukuma kubuhlungu awuthini la funeka ulihlekise akufuneki ndithini le because wazithini kuhluba apha phakathi ndandingalali ndandisela lezi pilisi alcodol inaliti ndiyifakwe ndiyaqaqanjela umzimba wam ayikho iphini ebomini bam endakhe ndayiva usegede phandle awulelanga utyiwa zintlungu ufakwe inaliti ndade ndinyekezela iipilisi umama uvelile esibhedlele kubuhlungu wayeshake ndibona because wawuthi ufika esibhedlele imeko yam yoyikeka wonke umntu today xa ndibona ndishumayela usamangala nam andazi ndiphunyuke kangaka nanamhlanje ndisamangala. Praise God. Yaphuma esibhedlele uphuma kwam esibhedlele ndandifakwe enye into yesamente kuthiwa kufunekanga ndishukume because ndizomulimaza laa mhlangano because funeka ahlangele la mathamba asemqolo iqinile le nto ndayifakwa ndihlala ngayo ndilala straight ndiphuma omama ndithatha babephaa kum endlini ndantyiswa ngabe ndenzela ipapa andikwazi kwenza nto xa ndiziva zibhetere ndaya ndifake enkonzweni ndifake ezaa zinto ndashumayela bathe befundisi ayikho le nto yenzayo. It is totally wrong. Amen. Sometimes khona izinto ozenzayo ungakwazi uba explainele. Kukhona into ekuphushayo ngaphakathi. Telling you ukuthi engekapheli inyanga ndathi xa ndiye ku-appointment kwathiwa ndizonikwa ndizophila ngalaa nto but ndizokwenzele soft. Wathi xa ndifakwe iscan kwathiwa umqolo wakho uhlangene wenza kanjani. But I was preaching during that time because when the Holy Spirit is taking over, noogqirha bayabhudakala. I was just doing the work of the Lord. I was not focusing. Mamela sufocasa kwingxaki. Focasa kumsebenzi, the will of God. God will take care of you. Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Ashumayela izinto azihlangani. Namhlanje ndime apha. Amen. And I believe neli mehlo lizobuya lihambe la operator ndahlala ku private hospital lahlinzwa kwenziwa ndothi bethwa nda out ndothuka sendiqaqezwe libuhlungu and ndalaliswa ulaswa kwam ndamane ndihamba nangoku ndinedrops endizigalelayo alibona lidibane nelanga funeka ufake isinantsika iiglasses nje unako nakulo malibonke igama lenkosi. That's why ningastresi into yalo andize ntloko. It is because kugcwele ukumazi yena ndiyamazi unako yena. Don't tell God about your problems. Tell your problems about your God. Xelela iingxaki zakho ngoThixo. Ii-problems zakho mayingabi izinto sokuthetha ngazo. Don't use prayer to tell God about your problems. Use prayer to worship God. Immediately when you worship God, the devil will flee because you don't have time for the devil. Ngoba unaxesha lakhe. Thank you, Jesus. Ukokosana nale ngxaki yakhe. Zonke into azenzayo suzoya. Just worship God. Nqula uThixo wena. When you worship God, Awunqula uThixo. uThixo yena uzozukiseka. Amen. He will fix your problems. Amen. Malibonke igama lenkosi. Nguye oyaziyo le nto ifuna uyidunga nguwe. But you don't have because asinalo ixesha bazalwane. Uthi indumiso wethu Thixo. Make ndivale. Oh, God. Mandiyeke leyo. Jesus. Ithi iBhayibhile bazenzela amagqabi. Bakhava. And ke ngoku xa bekhavile bazibona ukuthi they are safe. Sibebathandekayo. Bakhava umphandle kodwa ngoba into eyenzeka xa when you die spiritually you will be naked. Xa usifa Sizobona ngomphandle. Umntu oyirape oyirepayo wonakele ngaphakathi. Ayisosona ukurepa kodwa isono kukungabi kukona kukufa ngaphakathi. Ayisosona ukubulala kukufa ziimpumela zesono ukutshaya nosele. So umntu xa efe ngaphakathi kuye kube khona iziqhamo zobuhedini. So bona they are trying to fix into yangaphakathi balibala isizathu soba babeze ngaphandle kungoba bafe ngaphakathi and then bacinge engqondweni yabo uba sisafe we're covered, but when the presence of God zifika bazinothisa uthi xa ithethayo no kuthiwa Adam where are you uthi yena ndive isandi sakho ndabaleka ubalekela ntoni kungoba ndize but kwivesi before uwenze amagqabi nje. What's the point of running when you are covered? It is because kunabantu abangathi ba-covered ngoba bengekazivi i-presence, but once the presence of God fill this place uzoyitshintsha iwardrobe yakho. Kunezinto ozoziyeka ungashunyezwanga umfundisi, but the presence of God, when the presence of God fill your life you will kukhona izinto ozoziyeka. Thank you, Jesus. Uqhubeke kusenza le nto yenzayo kungoba you lack the presence. We need the presence bazalwane. Asidinga amazwi ethu but the presence of God that will change us. Aqala unothisa shini la magqabi esiwenzile ithe kanti awenza ngani Jesus. And then senze kuthiwa ukuze wabakubenzela isikhumba amen sesilwanyana batshintshwa le bebeyenzile ngoba i-fashion design yokuqala yaba ngumntu eyesibini yaba nguThixo. That's why uSathane uyayazi indaba empahla noba abantu bengayihoyi, but it is in the word and it's very important. That's why when ulipolisa sikubona ngeuniform ngeke undimise uyitraffic unxibe mna amaphaqaphaqa amaphecephece ngiyakudlula, but once I see the way onxibe ngayo andimiswa yimpahla ngoba unxiba igunya. It tells a lot. And if ndifuna uyothenga i-prostitute andihambe ndibuzisa i-billboard prostitute, but the way asipresenta ngayo. There's no need to ask. Ndiyabona ukuthi this one is a prostitute, because noba singayihoyi impahla, but uThixo uyithatha kakhulu serious. Jesus. Hey. Yes, it is not outside, it is inside. But if xa ifile ngaphakathi, umphandle uzosixelela. No one must tell you uba nxiba ntoni, but at least abantu masithandaze bavukelwe sisazela ngaphakathi. Hallelujah. Jesus. Uthi omnye, "Ujonge ntoni?" Okay, masiyeke. Ujonge ntoni? Wazi kungena umntu apha nge-underwear nebhodi, sizokujonga, sokhonza kakuthi, sokujonga. Awuzuma apha unxibe ibhodi uthi nindijongela ntoni? Niyathanda jongani, jonga le nto ingaphakathi. Asiyibone ngaphakathi, sibona wena. Bathi khaniyeke ngamagqabi, because now impahla ngeli xesha yenziwayo yayisenzelwa ukureplacea laa nto yayibakhavile. Impahla ayonto uba sibukeke nje kahle, but yenzelwe ukukhava ihlazo. That's impahla isuke lapho. Yayisekuba xa uyothenga, suvele uthenge nje, yazi uba ndiyothenga into eyayilungisa uhlazo. Sizama ugqiba uhlazo, sukuthi ke ngoku uphinde ubeze zange uhlazo, ngoba apha thina, ewe, thina uzoyipolisha intliziyo singayihoyi, but sinengxaki ngaba basingabafana basaphuma ngaphandle, bona bangasindiseki. Xa bebona bento bayibona kwenzakala, they are not saved. Not wonke umntu. Thina sinengxaki because the Holy Spirit will already help us, but what about lo mzalwane ufikayo usenomoya onkanuko? Uzothi masithi wena mane khuzele uThixo ulungile, bese lo kanti ubona ibhubesi, kuze ibhubesi lo. Nkosi yami. Jesus. So wayireplace, ukuyireplace kwakhe wabakhava. Ithi iBhayibhile waxhela because kwanyanze kuphalela igazi, but yet ilapho gazi zange lisebenze. Now uJesu uzolungisa loo nto. Injongo ye-water baptism, we want to reconnect abantu babuyele kuThixo. Igazi lakhe laliphalalele to wash away izono zethu. Nangona laphalala 2000 years ago, but lisenamandla to wash our sins. Amen. Jesus. Amen. Enkosi. Le verse izothandaza. Hey. Romans 6 verse 4. Romans 6 verse 4. Okay, Mark 6 verse 16, English. No, Mark 6, 6 16, sorry, verse 16. English, yes. 16, 16. He that believeth and is baptized He that believeth and is baptized. Lowo ukholiweyo wabhaptizwa. I'm so worried if you don't like baptism. The whole Bible is talking about what? Baptism. Yonke Ithini, ilizwi ke. Nkosi yami? He that believeth and is baptized shall be saved. Ithi lowo okholweyo wabhaptizwa wosindiswa. Kusho ukuthi you are not saved if you are not baptized. Awusindiswanga xa ungabhaptizwanga. Andiyakuthiwa mna iBhayibhile kaloku sendiqhubela ndiyifunda phambi kwenu. He that believeth and is baptized shall be saved. So you are saved when you are baptized. Usindiswa xa ubhaptiziweyo. Water baptism is very important in the plan of salvation. Ubhaptizo lwamanzi lubalulekile kakhulu kwintsindiso. In order for you to be saved, Ukuze usindiswe, you need to be baptized. funeka ubhaptizwe. Ithi inkosi lo wam kayihlali. But he that believeth not shall be damned. So you will perish, you will die Ke nongakholwanga spiritually. wogwetywa. Which means if you are here in this church but you are not baptized, Uba ulapha kweli bantu you are abhaptizwa, waiting for hell in the church. Ulinde kwindawo Ulinde engcono, kodwa wena ufana isihogo. waseshibini. Ulinde kwindawo emnandi. So you will be you uzotsha esihogweni while you are in the church. So if you want to be saved, Ufuna usindiswa, iBhayibhile ithi phambi isandla khona, phambi isandla, ubeka isandla, goduka ke, usindisiwe, usindisiwe, usindisiwe. Ithi you must be baptized ithi ufumele ubhaptizwe, and you will be saved. Uzosindiswa. So which means if you are not baptized, Uba ubhaptizwanga, awusindiswanga. you are not saved. And those are the words of Jesus. Ngamazwi kaYesu la. Maybe if it was Paul was saying those words, Xa ibinguPawulos mhlawumbi besingazufuna wamkela. we were not But it was Jesus himself. Kodwa ibinguYesu He said, if you are not baptized, uba you ubhaptizwanga are not saved. Awusindiswanga. Romans 6 verse 4. 6 verse 4. Ngoko ke sangcwatywa naye English. ngobhaptizo. English, sorry. Therefore, we are buried with him by baptism into death. We are buried with him. Singcwatywe naye. You are not buried if you are not baptized. Awungcwatywanga uba We are ubhaptizwanga. buried with him. Singcwatywe naye. You cannot touch us. Angeke You wakwazi cannot ukuphuma. target us. Ngeke wasiphakathi Because you are buried with him. ngoba singcwatywe naye. This one. Amen. Death into okay. Therefore, we are buried with him by baptism into death. By baptism. Ngokubhaptizwa. Baptism is very important. Kubalulekile ubhaptizo. Because ngiyakufuna ungibulale kwenye ngixoxe ukuthi ngishumayele. Hayi yakuhluka nebaptism. That like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, we so will also should walk in newness of life. We in newness of life. Ubomi obutsha. Yes, sir. Which means when you are baptized, Xa singabhaptizwa uhamba ebomini obutsha. ihamba ebomini obutsha. That if you are not baptized, Xa ungabhaptizwanga kunezinto oziphosayo ezezakho. Because the Bible is full of promises, and those promises zezethu. But in order to get those promises, you need to be baptized with Jesus. Praise God. Khawuphinde undifundele kwi-Acts 4 verse 12. Khayicofe kule ndawo icimayo. Thank you. God bless you. Verse 4, Acts 4:12. Neither is there in any other. Sorry. Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given amongst men, whereby we must be saved. Yeah, ke ngoku. So if baptism, you are saved when you are baptized, which means the name of Jesus must be included. Because ithi alikho ezulwini. If there is another name ezulwini, liguqa kwelikaYesu. Uba wena ulukuthi likhona elinye, hayi likhona elinye, nalo elishayela ezulwini, ithi iBhayibhile lelikaJesu. Oh, dear God. Yes, yeah. Praise God. Lilo elisindisayo. And we're going to preach about the name of Jesus. Oh, yes. Oh, yes. They can hate us as long as we're preaching the name. Yeah, sihlala segameni. Asimki tukuzana. It is the name. Oh, yes. Ligama. Praise God. Yeah. Amen. Hey. Luke 24 verse 47 uthini? 24 verse 47. Okay. Uthini Bishop? And that And that repentance and remission of sins should be preached in the name amongst all nations, beginning at Jerusalem. Among all nations. Yes, yeah. The South Africa, it will preach the forgiveness of sin in the name. Nalapha Western Cape andiphazamanga. I'm doing what the word says I must do. I'm preaching about the name of Jesus. The demons of Western Cape must know that there is only one name that will change. Yazi igama linye elinotshintsha abantu. Oh, yes. Amen. So remission of our sins is in the name of Jesus. Uxolelelo zono lusegameni likaYesu. Not any other name. Not kwelinye igama. Not in the names. Not But emagameni. one name, the name of Jesus. Kodwa egameni Because the name of Jesus Igama likaYesu. is a strong tower. Because the name of Jesus open ways. Because the name of Jesus cast out demons. Because the name of Jesus Yesu. will deliver us. Iyasikhulula. Jesus is the saving name. Igama likaYesu lilo lodwa elisindisayo. Amen. If you want to be saved, Bufuna you usindiswa, need the name of Jesus. dinga igama likaYesu. Praise God. If the demons are attacking you, Uba amadimoni ayakubiza call upon the name of Jesus. igama likaYesu. Just call upon the name of Jesus. Biza igama likaYesu. Immediately when you call upon the name of Jesus, Ngoko xa ubiza igama likaYesu, demon will flee amadimoni awubaleka. because the name of Jesus Igama likaYesu is powerful. linamandla. The family name is Jesus. Igama losapho nguYesu. Ephesians 3 verse 15. Sitshizwe. Yes, Lord. Yeah. Yes. Ephesians 3 verse 15. Of whom the whole family in heaven and on earth is named. Amen. Okay. For this cause I bow my knees unto the Father of our Lord Jesus Christ, of whom the whole family in heaven and in earth is named. Whole family in heaven. Ebazalwane ezulwini kasifika sobizwa ngeli gama. Kuthiwa Jesus name is a family name. And if you don't like the name of Jesus, awuthandi hayi awukho sesapheni. Because kuthiwa even silusapho lukaJesu. It's a family name. Lusapho lukaYesu. There is no other name. Alikho elinye. It's only the name of Jesus. Igama likaYesu lodwa. Yeah, it's a family. Praise God. Whatever we do in word or in deed, we do in the name of Jesus. Yonke into esiyenzayo siyenza egameni likaYesu. If you are doing something Uba wenza into and then you are not doing in the name of Jesus, awuyenzi egameni likaYesu, we are doing wrong. wenza wrong. Everything we do, Yonke into whether esiyenzayo we pray for the sick, noba sithandazela we must mention the name. funeka sibize igama Whether we likaYesu. baptize you, Noba we siyabhaptiza must mention the name. sibize igama likaYesu. Whether we are praying for those who are demon possessed, Nabo we must mention the name. sibize igama Because likaYesu it's only the name ngoba lilo lodwa that we must use. igama ekufuneka silisebenzise. Bless the Lord. Bless the Lord. Hey yo. Hey Nkosi yami. Praise God. Mamela. Here in the book of Acts, Kule ncwadi yezenzo while they were in the Jerusalem, besepha they eYerusalem were persecuted. babetshutshiswa. Paul was persecuting the church. Pawulos wayetshutshisa ibandla. Now, after that, they flee from Jerusalem in other places. Bemka phaa eYerusalem. In Damascus, the reason there was a church in Damascus Isizathu esibangela uba kubekho ibandla are those eDamasko people, are those believers who were in Jerusalem. ngala makholwa ayeseYerusalem. Abanye babalekele eDamascus, and then they started to preach there. Some they ran to Damascus And they were preaching about the and name of you must read your own Bible. They were preaching about the name of Jesus. babeshumayela ngegama likaYesu. We have a Bible, but we hate to preach about the name of Jesus. The same Paul man thetha ngaye, he listen to this sermon Paul. He's preaching about the name of Jesus. Ushumayela ngegama likaYesu. Listen to Peter, he's preaching about the name of Jesus. Petros ushumayela You ngoYesu. like to quote them, but you don't preach about them. You don't preach. Mama, you must listen to their sermons. Mamela wena iisermon zabo. They were prayed, they were persecuted Babetshutshiswa because they were preaching about the name. kuba beshumayela People, they ngegama. hate them Abantu because they were bebacapukela preaching about the name of Jesus. beshumayela ngegama likaYesu. Yes. And then when Paul uSaul wava that there's something that's happening at Damascus. Weva uba kukho into enzayo. And wacela amaphepha kubaphathi abakhulu so that he can persecute them. Amen. Uthi ndize nabo ndibabo betshayiniwe ndibabuyisele eJerusalem bengamabanjwa. He want to bring them back in Jerusalem. Ufuna ubabuyisele eYerusalem. His mission was he wanted to chain the believers Wayefuna ubabopha so that he can bring them in Jerusalem. ukuze ababuyisele He eYerusalem. forget that in Jerusalem Walibala uba phaa the eYerusalem Holy Spirit was there umoya oyingcwele bephaa when they were in the upper room. xa bebephezulu So he's going to chain them uzababopha and bring them back in Jerusalem. ababuyisele He don't know eYerusalem. that he's bringing them back to the place of revival. Akayazi ubabuyisele emvuselelweni Because they received the Holy Spirit in Jerusalem. babefumene They umoya will not oyingcwele. use any transport. Babengasebenzisi enye into. They will not use their own money. Babengasebenzisi imali zabo. Paul is going to transport them. Pawulos So uzababuyisela. the revival was about to start. Imvuselelo Because when Paul is training them, ngoba uPawulos xa he's making things easy for us. enzela into lula Because we want the revival. ngoba bafuna If you are imvuselelo. taking us back to Jerusalem, Uba usibuyisele you are taking us back to the revival. He was in the Jerusalem. One time in the upper room. While they were praying, the Holy Spirit filled the place. They started to speak in new tongues. Welcome. Welcome. I'm hungry for that revival. Welcome. The revival is about to start. Welcome. The sons of fire are coming. He was so sure. Wayeqinisekile. He thought in his mind he's going to stop the move of God uba uzawumisa ihambo in Damascus. phaa He eDamascus. didn't know that God was waiting for him because Paul was so stubborn. uPawulos He wayeqinisekile hated the church because they are preaching about the dead person. Ngoba He thought Jesus is dead, but he didn't know that Jesus is alive. He's not dead. UnguThixo ophilayo. That's why when he appeared to him, Yiyo loo nto wayeqala he said, "I am Jesus." Because you thought I am dead, I'm still alive. Hayi Thixo. The reason that the church was persecuted, Isizathu esibangela uba ibandla labe lalitshutshiswa, they hated these people because uJesu mbethelele wafa. Ne. But these people are still talking about the dead person. Funa uyazi ke xa kuthethwa ngoPaul, nantso ireason yabo. Babeshumayela ngoYesu, becaphukiswa uba ushumayela kanjani ngumntu ofileyo. Amen. Bathi fana uba ufile kanti ukhona. Bathi adini uPaul afike etempileni esithi lo uYesu undiphilisile, uYesu ndisikelele ngemoto. How can you testify Ungqina kanjani about a dead person? ngomntu ofileyo? Amen. And while Paul was persecuting the church, Ngexesha he atshutshisayo was trying to stop this thing of Jesus. wayezama ukumisa He didn't know that Jesus was on mission. Wayengayazi He's going to chain him. Uzawubopha While he thought he's going to chain the church. Ngexesha acinga uba How can you chain people of fire? ungababopha You cannot stop us. Ngeke bakwazi. You cannot chain us. Awukwazi ubabopha. You can do nothing. Awukwazi kwenza. We are unstoppable. We are the people of fire. We are baptized with water Baptisiwe and ngamanzi the Holy Spirit. You cannot stop us. When you close the door, we are going to use the window. When you close the window, we are going to use the roof. Because you cannot stop us. We are fire. Jesus. When he reached them, while he was on his way Ngokusendleleni to arrest believers, esayokubamba amakholwa, He said in his heart, uthe entliziyweni "I'm yakhe, tired of these people. Ndidiniwe ngaba I'm bantu. tired of this name." Ndidiniwe legama. I, Paul, you have a big mistake. Unempazamo. Because this name is powerful. Ngoba eli gama We are not going to stop. Aliziyeka. You can chain us. Libopha. We are going to continue Kodwa sizoqhubeka preaching the name. sishumayele We are going to ngegama. go with you, lifting this name. While he was on his way, Ngoba sendleleni he saw Jesus appear like a bright light. Vela He started to hear a voice. His voice says, "Why are you persecuting me?" Utshutshisa. And in his mind, "I was not persecuting anyone. Wathi I was persecuting the church." Because people who hate us, Ngoba abantu they are not hating us. They hate the one that you walk with. Baqaphela So I answer them. They can gossip about you, but you are under Jesus. They can try to throw stones, but they cannot get us. Because we close Jesus. Jesus is our brother. Inside. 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 Phakathi. You can go to Sangoma. Ungaya You can go through those boots. Ungaya But you cannot get us. Because the thing greater is He that is within us than the one who is in the world. I'm proud to have Jesus. I'm not afraid preaching about Jesus. Ukushumayela ngaye. You are sure Wayeqinisekile and I'm going to destroy them. uba uzabatshabalalisa. He said, "Who are you, Lord?" Ungubani Nkosi? The first Lord Lo wokuqala uNkosi is not the Lord that is not the Lord that he used because he said he believed that he is God. Ayinguye lo acinga uba ngokaNkosi. It's a sign of respect. Kodwa kukuba nje enentlonipho. Kuve phaa ikhothi, "My Lord." It's not the same Lord. He was trying to show respect because lo mfo ebenamagunya. He's carrying the papers Wayephetha amagunya so that he can persecute the church. ukuze atshutshise ibandla. Having all the authority Wayenamagunya so that he onke can kill everyone. ukuze He's preaching about the name of Jesus. ushumayela ngegama If you're not likaYesu. prepared to be people to hate you because of the name of Jesus, Uba ukwazi awulungelanga ubana abantu bakuxabukele ngenxa yokuphetha igama likaYesu. Vala umlomo, ufake ithayi lakho xa uye uphuma out for idina. If you're preaching because you want people to like you, Uba ushumayela kuba ufuna uthando. Hayi, phantsi uyeke imayikhi siyibambe thina. It's no, I'm not doubting Andithandabuzi. Because I know. Andifuna umntu athi mna xa ushumayela athi xa ubuzwa uthi hayi bendiqhutywa moya mna. You'll ask me about each and every word. We'll sit down and discuss. Sizohlala phantsi. Umntu asigezele apha, sigeze xa simbuza sifuna uexplainele moya uhamba uhamba khona umoya uhamba khona. We will ask you. Umanye umntu womntu xa eqomba ukrwekrela umntu wamathi ndikuphuphile phupha, you must repent, uphuphe jona maphupha kase asingabo Joseph abasiphuphi apha. We're preaching the word. Shumayela izwi. And there are nine gifts of the Holy Spirit. There are nine gifts of the Holy Spirit Zithoba ke iziqhamo that are zomoya operating in the church. Ezimele kuqhuba. Do your own research. Yenza ke eyakho Dreams are not there. Amaphupha awekho apha. Dreams are for you. Amaphupha If ngawakho. uphuphe ibandla lisiwa kuwa wena kuye libandla. Asithi yinto oboniswa kaloku ubono boniswa kaloku apha baboniswa zingendawo thina we're building the church. And the only nine gifts of the Holy Spirit that must operate in the church. Iziqhamo We zinani don't kuphela. Khandicacisele iphupha ndibone umambane ephethe irhembe akandithakathi na dreams. The devil can use dreams, those people like to dream, to divide the church. Sathana angasebenzisa ngamaphupha lawo ukohlula ibandla. Wasola ukuphupha kwaba ngasifuna story hey bana singabo Daniel. Those nine gifts ayikho athi interpret dreams, interpret tongues. We interpret tongues, not dreams. We interpret tongues. Sitolika ilwimi thina. Sometimes when you dream, Ngenye ixesha xa it's something that is troubling your soul. Kukho into ehlupha You will dream umoya. about those things. Uzaziphupha ezi. Sometimes when you dream, Ngenye ixesha xa it's when you use imithi yamagqirha. Uxa usebenzisa You dream people accuse abantu abathakathi kanti nguwe yile mithi yakho. Ngemithi yakho. Sometimes when you dream, Ngenye ixesha xa it's when you like to watch horror movies. Xa uphupha Horror movies will make you to dream bad things. Akwenza kuphuphe kakubi. Kutshela mama babantu kuba bebababi batshone la maphupha akho. Nkosi. Sometimes when you dream, Ngenye ixesha xa it's when you do, are those things you like to talk about. Izinto othanda uthetha If ngazo. uthanda uhleba lo sisi, zombona emaphupheni. Zizinto endithanda uzithetha. Ayo. Praise God. If you dream omama balapha enkonzweni benxiba into esimnyama bebalukhwaza omnye nentsuku manje ngqwani ngqwani besithi ewethu sosicela hamba basabela hamba yakubo. We are not infected in your dreams. Mamela, there are good dreams. Akhona amaphupha There are ngawo. Also bad dreams. Akhona There was a lady in East London. Khona inenekazi. He like to dream too much. And the dreams that he dreams Amaphupha about aphuphayo always happen. Ayasoloko esenza. And then the devil used the same dreams. Wasebenzisa Say she's a sangoma. Usiyazi ke namhlanje. And listen, you must be very careful of these dreams. Because kuvela into yento wasikuthwasa abantwana esikolweni kuthiwa everyone entsimbi is standing with this dream and they are trying to ufuneka ulohlule between the Holy Spirit and the evil spirit. There are strange spirits that are coming in the church now. Khona imimoya Because you dream about something and it happened, I'm not believing it because the spirit behind that dream is not coming from God. Like that woman who prophesied to Paul and Silas, he said, "These men are the people from God." He prophesied the truth, but the spirit behind. Hallelujah. Umntu aprofeta ndixele uthe sathi ndakuphupha mfundisi ndakuprofeta ndithi ndikuphuphe myself ndithakathi. Ndizaphinda. Kuyandifonela omnye wathi ndikuphuphe unestroke ujike ndathi jonga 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 baba gcina elo phupha lakho esifubeni. I'm not interested. I'm not going to die. I choose to believe in the words more than the dreams. The Bible says I shall not die but live. I don't believe in the dreams, but I believe in the word. Because the word says I'm blessed coming in and I'm blessed coming out. You can continue to dream, but I'll continue dreaming about the future, my future. Jesus. Fana uphuphe iibhokisi zabantu. Abantu ubaxela uba bathini ke. Uphuphe usifu athini umntu wabantu? Ukube wena lo athini? Man uphupha abantu besiwe because if you are always like to dream strange things, Ubusoloko uphupha izinto you need to come to the pastor to deliver you. Because you are in the wrong position. Once you are in the right position, Xa usendaweni yakho dreams are going to help your future. Because even Joseph was a dreamer, but he was dreaming about himself. Beduma ngaye. Uphupha ngathi thina siphiwa imali thina because le. Uba thina siphupha ngemali ngefuture yethu. That's powerful. Kosha kanzikane Maruti. Yeah. So there when Paul was trying to destroy the church in Damascus, Xa wayefuna kutshutshisa he thought he's going to finish about the church. Wayecinga But he didn't know that on verse number 8, Wayengazi uba that we will receive power. Sizokwamkela When the Holy Spirit fell upon the church, Xa we need to receive. Funekile Don't wait to receive. Sometimes Holy Spirit does not touch you because you don't want to receive. This thing will work in you when you have received it. When you come to church, you must always expect something. You know, Pastor Lucy, there are problems that the church members will bring their problems to me. Sometimes I don't have answers for their problems, but I just said to them, just come on Sunday. While I'm preaching, Jesus is delivering. Jesus is answering them. Because when God is at work, I say when God is at work, I say when God is at work, He change the situation. He opened the way in the wilderness. I say when the Holy Spirit is taking over, no one will see the problem. We will only see the move of God. Uyashumayela Lungu. No, he's wasting his time. She said Damascus because we ran away from this because we're preaching there. Now since we saw other pastors, bafile sibangcwabile bebulawa nguPaul because of this message. So they were running away. The time they were running away, they didn't know. They were asking themselves, why Jesus are you so quiet? Why Paul is killing us? Why Paul is disturbing us? We are preaching in Western Cape, but Paul is killing us. But they didn't know that it was the fulfillment of Great Commission. Not only in Jerusalem, you must go to other towns and preach about the name. Sometimes Jesus allowed the problems in the church because he wants to push us. He's pushing us close to our destiny. Sometimes we face lots of problems. Don't complain. God is about to do something. He's pushing you. You are coming close. You are coming close. If you are not sick, you will not know him that he is a healer. The reason I'm sick is because he's trying to show me that I am the healer of all diseases. If I am poor, he wants to tell me that I was made poor so that you can be rich. Don't complain. Don't run away. Stay in Jerusalem. The revival is about to start. The devil is in trouble now. Western Cape, I'm coming from Israel to tell you in this church something is about. The Holy Spirit is here. The power of God is here. This is